Pholao ramprai thangmani abole belai khe kirima singcha se. Sak sago tei kwthar mothani hao Noa hai khe dodoro pholani kok khnadi. Tei Jonani jorao Ninobini bororok Kaitorni kokno poito chama hai wngdi. Sakni pholani phan tei kwthar mothani phan le kupulung wngwi phainai se, kha kiphildi. Pholao ramprai thangmani abole belai khe kirima singcha se. Sak sago tei kwthar mothani hao Noa hai khe dodoro pholani kok khnadi. Tei Jonani jorao Ninobini bororok Kaitorni kokno poito chama hai wngdi. Sakni pholani phan tei kwthar mothani phan le kupulung wngwi phainai se, kha kiphildi.